قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюн 5 апрель, жумагюн, 1440 йыл, Ражаб айны 29-удур, къардашлар. Тангала Ражаб айны 30-у болажакъ. Тангаладан бирсигюнге чыгъагъан гече, ай, субботадан воскресеньеге чыгъагъан гече уллу гечедир, къардашлар, къабурлагъа барма сюеген адамлагъа. Шабан айны биринчиси, къардашлар, Аллагь буюрса, 7 апрель, къаттыгюн, воскресенье болажакъ. О саялгъа бугюн ваъза-насигьатыбыз Шабан айны гьакъында болур, къардашлар. Ярай буса, сёзню къояйыкъ, къардашлар. Къардашлар, бизин уьстюбюзге гелип турагъан баракатлы болгъан сыйлы Рамазан айгъа ювукъ этеген Шабан ай геле тура. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шу Шабан ай гелген заманда шу Шабан айны айрыча бек сыйлай болгъан. Шу Шабан айны ичинде намазлар болуп, оразалар болуп, ибадатлар болуп, Къуран аятлар охумакъ болуп, салаватлар, зикрулар салмакъ болуп, шулагъа бек тергев бермек булан шу Шабан айгъа Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шу Шабан айны бек сыйлай эди деп айтмас герек. Гьатта Шабан ай болгъан заманда гьар гюнюн санай эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мисал учун, биз гьажгъа барагъан, гьажгъа деп айтып гьазирлик гёреген заманда, я шу аэропортгъа къачан барарбыз деп айтып, гьар гюнюн санайбыз. Аэропортгъа баргъан заманда самолётгъа къачан минермен экен деп гьар сагьатын санайбыз, къардашлар. Самолётгъа минген заманда Мадинагъа къачан барарман деп, шону гьар минуту, секундуна санайбыз, къардашлар. Мадинагъа гелген заманда Каабагъа къачан барарбыз деп, Каабагъа бармагъа гьасиретлигибизден гьар минутубуз, гьар секундубуз санайгъан кююбюз бола, къардашлар. Шо кюйде Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Шабан ай болгъан заманда Рамазан ай къачан болур экен деп айтып, Шабан айны гьар гюнюн санай эди Пайхаммар алайгьиссалам. Айшат разияллагьу ангьа айта о гьакъда: كان يتحفظ من هلال شعبان ما لا يتحفظ في غيره. Шу Шабан айны гюнлерин айрыча бек санай эди Пайхаммар алайгьиссалам, башгъа айларда этмеген кюйде. О саялгъа Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бу Шабан айны бек сюе болгъан. Айша разияллагьу ангьа айта: كان أحب الشهور إلى النبي صلى الله تعالى عليه وسلم شعبان. Шабан ай башгъа айлар арасында лап да бек сюеген айлардан бириси эди Мугьаммад алайгьиссалам. Бу Шабан ай болгъан заманда муну ичинде бир нече тюрлю-тюрлю булай белгили ишлер де болгъан. Бу Шабан ай болгъан заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны къызыны уланы Гьусейин 3-юнде тувгъан. Шабан айны 4-юнде муну иниси, муну къардашы Гьасан тувгъан. Шабан айны 15-нчи гечеси, къардашлар, Бараат гечедир. Гелеген йыл Бараат, Шабан ай болгъунчагъа гьар бир затны, гьар бир болма тарыкъ затны къадарын, оьлчевюн язмагъа башлайгъан гечедир, къардашлар, шу Бараат деп айтагъан гече. Шабан айны 16-сында Аллагьны буйругъу болуп, Кааба уьйню къыбла этип тутгъан гюндюр, къардашлар. Шу белгили ишлер барысы да шу Шабан айны ичинде болгъандыр. Абу Суфьян оьзюню китабында язгъан эди, къардашлар, Шабан ай болгъан заманда арив бети булан адамгъа къарамакъ сюйкюмлюдюр. Гюмюш болуп, фируза деп айтагъан таш болуп, жавгьар таш болуп, шулай арив ташлагъа къарамагъа да сюйкюмлюдюр. Оьсюп турагъан яшыллыкъ, от зат бар буса, тереклери болуп, шолагъа да къарамагъа сюйкюмлюдюр. Яллап турагъан отгъа къарамакъ да сюйкюмлюдюр. Айрокъда Шабан ай гелген заманда Къуранда Аллагь айта бир сура, Къуранда сура бар. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل деген. Шу Шабан айны ичинде шу сураны охумакъ бек макъталынадыр, къардашлар. Шуну кёп охуй турса инсан, оьзю де ойлашмайгъан кюйде Аллагьны янында кёп баракатны къазанмагъа болагъан саялы, шу «Алам тара кайфа» деп айтагъан сураны кёп охугъуз деп айта Шабан айны ичинде. Муазны уланы Жабал, Ягья, Аллагь разилиги экисине болсун, бу айта болгъан: Шабан деп айтагъан сёзню ичинде беш гьарп бардыр. Биринчиси шин, аш-шарафу, сыйлылыкъ. Экинчиси айн, ал-иззату, уллулукъдур. Уьчюнчюсю ба, ал-бирру, яхшылыкъдыр. Дёртюнчюсю алиф, ал-ульфату, сюймекдир. Бешинчиси буса нун, нур, нур деген маънасы бардыр деп айтды. Шу Шабан ай гелген заманда шуну гьюрметин сакълап, инсан оразасын, ибадатын оьтгерип бажарса, Аллагьны янында шу адамгъа сыйлылыкъ да болур, уллулукъ да болур, яхшылыкъ да болур, сююв де болур ва Аллагьны янында шугъар оьзю инсан ойлашып болмайгъан кюйде ажайып арив нюр де болур деп айтды дей. Бир керен шулай сизин булан мен сёйлеп турагъанда йимик, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзюню асгьабаларындан сёйлеп турагъан заманда асгьабалагъа сорай деп айта Пайхаммар алайгьиссалам: «أتدرون لم سمي شعبان؟» Сиз билемисиз, бу уьстюбюзге гелип турагъан айгъа Шабан деген атны неге къойду, шону сиз билемисиз деп айтып сорай дей. О заман Пайхаммар, асгьабалар айтды дей: «الله ورسوله أعلم». Аллагь да ва ону элчиси де бек биледир бу соравну жавабын деп айтды дей. Бу Шабан деген сёзню маънасы, къардашлар, булай перевод этген заманда дословно, мисал учун, уллу тавну уьстюне янгур явгъан заманда тюрлю-тюрлю сокъмакълардан, тюрлю-тюрлю татавуллардан, ёллардан сув нечик агъылып геле. Эй, шолай сокъмакълар, ёллар деп айтагъан шулай маънасы бардыр, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню сёзюн узата туруп айта: шу Шабан айны ичинде адамгъа Аллагьны янында кёп яхшылыкълар шулай агъылып, тёгюлюп гелеген саялы, шу айгъа Шабан деп айта атны къойду деп айтды. Шо янгур явгъан заманда тавну уьстюнде агъылып, инсан уьстюне тавдан сув агъылагъан йимик, шу Шабан айны ибадатын этсе, шулай кёп яхшылыкълар инсангъа болур, къардашлар. Шабан ай оразасын тутса, Аллагьу Таала о адамны юрегин тазалай, Рамазан айгъа гьазир эте. Рамазан айны оразасын тутса, Аллагьу Таала о адамны ругьун тазалар. О саялы Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бу Шабан ай гелген заманда ибадат булан, намаз булан бек муштарлы эди оьтгермеге, бек сюе болгъан Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бу айны тюрлю-тюрлю ибадатларны оьтгермеге. О саялы Пайхаммар алайгьиссалам айта болгъан: «شعبان شهري». Бу уьстюбюзге гелип турагъан бу Шабан ай мени айым деп айта эди Пайхаммар алайгьиссалам. Ай, мени айым деп оьзю тутуп айта болгъан, шу айны ичинде ибадатларны оьзю оьтгермеге гьашыкъ болмакълыгъын. Зайдны уланы Усамат хабарлай: бир керен мен Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны гёрген заманда огъар сорадым дей: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, башгъа айлардан эсе, ораза, Рамазан айдан къайры, башгъа айлардан эсе, бу Шабан ай гелген заманда сен айрыча кёп муну оразасын тутасан. Муну не маънасы бар?» — деп айтып, булай сорай дей. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам берген соравгъа жавап бере туруп айта: бу Шабан деп айтагъан ай Рамазанны да, Ражаб айны да арасындагъы айдыр. Халкъны кёбюсю хантавдур, къапулдур бу айны сыйлыгъындан. Шо саялы шу Шабан ай гелген заманда шону оразаларны, ибадатларны оьтгеремен деген зат айтма сюйдю дей Пайхаммар алайгьиссалам. Халкъгъа эсине салма сююп, эс тапдырма сююп, шолар хантав, къапул турмасын деп айтып, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзю нафсындан гёрсетип, шу айны оразаларына, ибадатларына оьтгере эди. О саялгъа башгъа гьадисде геле, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалам айта: «فأحب إحياؤه». Шо айны гечелерин ибадатланы оьтгермеге бек сюе эди, дей Пайхаммар алайгьиссалам. О саялгъа Къуранда да, башгъа китапларда айта: «ويختار ما كان لهم الخيرة». Мугьаммад алайгьиссалату вассалам халкъгъа яхшы болагъан затны танглай эди деп айта. Шагьбан айны оразасы тутмакъ булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтма сюе бизге: «Шу айны сыйлылыгъын мен сизден эсе яхшы билемен. О саялгъа шу айны ибадатларына оьтгермеге деп айтып, шу айны мен тангладым. Сиз де шу айны ибадатына танглагъыз», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге яхшы болагъан затны танглай эди, къардашлар. Гьали ончакъы да, къардашлар, олай ибадатына тангламагъа не айдыр бу Шагьбан деп айтагъан ай? Алимлер айта: «شعبان خص بالشفاعة، خص بالشفاعة». Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны шафаатындан хас болгъан айдыр. Ону шафаатындан байлавлу болгъан айдыр бу Шагьбан деген ай. Ай, бу сёзлерин айтмагъа сюе китапда алимлер бизге, къардашлар. Шагьбан айны ичинде бусурманлар ибадатны оьтгерип бажаргъан заманда Аллагьу Таала башгъа айларда этмейген кюйде айрыча Мугьаммад алайгьиссаламгъа шафаат этмеге ихтияр береген ай деген зат айтма сюе, къардашлар. Сонг дагъы да оьзюню сёзюн узата туруп айта бу китапларда: «وشعبان شهر المحبة». Шагьбан деген ай сюювню айыдыр, дей. Муну маънасы, къардашлар, шу Шагьбан деп айта айны ичинде ибадатларындан бусурман оьтгерип бажарса, башгъа айларда болмайгъан кюйде Аллагьны янында сюювю болур деп айта шо къулгъа. Шо маънасы бар, къардашлар. «شعبان شهر القرآن». Шагьбан ай Къуран булан байлавлу болгъан, Къуранны айыдыр деп. Шу Рамазан ай болгъан заманда, шу Рамазан айны ичинде Къуранны охумакъ булан гьар межитде биз нечик сыйлайбыз, къардашлар? Шу Рамазан айны Къуранны охумакъ булан сыйлайгъанда йимик, Шагьбан айны да Къуран охумакъ булан сыйламагъа тийишли болгъан айдыр, дей, къардашлар. Гьали айтагъан затгъа бираз тергев берип къарагъыз. Кёп айтылса да, бек терен маънасы бар. «وهو شهر ترفع فيه الأعمال» деп айта. Аллагь бусурман адам этген амалларын гётереген айдыр, дей. Ай, бусурман адамны амалын гётереген заманында китапларда айта, аршгъа ерли гётерер Аллагьу Таала, дей. Муну маънасы недир, къардашлар? Аллагьу Таала бусурман адамны этген амалларын къабул этеген ай. Аллагьу Таала бизге айтып билдирмеге сюе китапларда. Башгъа айлардан эсе мен бек гьасиретмен. Айрокъда шу Шагьбан айны ичинде сиз этген амалланы къабул этмеге мен гьасиретмен деп айтып, китапларда айта, бу айны ичинде амаллары гётерилген ай деп айтып. Бусурман адамны амаллары къабул болгъанмы яда къабул болмагъанмы, шону аламаты бармы деп айтып сорав берсе, къардашлар, шо гьакъда китапларда булай айтадыр. Эгер де бусурман адамны этген амалларын Аллагьу Таала къабул этген буса, шону гёзю алдына таяр деп айта этген амалы. Гёзю алдына таяр дей. Муну маънасы, этген яхшы ишин шо бусурман адам унутар деп айтып эсгере. Этдингми бир яхшы иш, унутар. Шо этген ишин, яхшы ишин унута буса, шо биринчи уллу аламатдыр, Аллагьу Таала шо адамны этген яхшы амалын къабул этер. Этебизми Аллагь биллагь учун деп айтып, ёлланы онгарабызмы? Унутма герек. Этебизми мадрасаланы яда межитлени? Унутма герек. Этебизми ёлланы, сувланы? Унутма герек, къардашлар. Шо унутмакъ булан биз англайбыз, Аллагьу Таала биз этген яхшы амалланы къабул этген. Амма бусурман адамны этген амалларын Аллагьу Таала къабул этмеген буса, шо гьар заман оьзю этген яхшы амалы гёзюню алдында турадыр. Биринчи онгайы болгъан заманда, ола, мен пуланча заман булай яхшы иш этген эдим, пуланча заман булай яхшы иш этген эдим деп айтып беклемеге башлай, къардашлар. Иште мундан биз англайбыз, шо адамны этген амалын Аллагьу Таала къабул этмегенни. Ола, мен булай зат этгенмен деп айтып, о адамгъа сююнер чакъы зат къалмай, къардашлар. Гьар гезик этген яхшы амалы гёз алдына геле буса, о адамгъа сююнмекден эсе йыламагъа бек тийишлидир. Неге? Неге тюгюл эсе этген амалы пуч болмакъ саялы. О саялгъа этебиз бусакъ бир яхшы ишни унутма герекбиз. Саъдны уланы Сагьл разияллагьу ангьу айта: Шагьбан ай болсун, къайсы ай болсун, башгъалар ёкъ. Адам ораза тутагъан заманда, мен тутгъан оразаны бирев де билмесин деп айтып, яшыртгъын шо оразаны тутмагъа къаст этсе деп айта, Аллагьу Таала шо адамгъа женнетден къайры дагъы бир затгъа да рази болмас деп айта. Бир уллу алим адам ваъза-насигьат эте туруп эшитген эдим, къардашлар. Бир совет гьукумат заманында бирев болгъан, арив ерлерде ишлейген. Гьар гюн эртен болгъан заманы эртенги ашны уьйде ашамай, къатынына айта болгъан: «Мен ишге бара алгъасайман, бармасам ярамай, магъа ашайгъан затны портфелиме сал», — деп айта. Бу къатыны ашайгъан затны сала болгъан. Ишге баргъан заманда, ишдегилер обедге ондан-мундан барамыса, айта болгъан: «Ола, мени кёп ишим бар. Гьа, ашайгъан затны оьзюмден алып гелгенмен, сиз барып ашагъыз, оьзюм ашап къоярман», — деп айтып, олагъа да айта болгъан. Адамлар ёкъ заманда къатыны эртен салгъан ашайгъан ашын ташла, итлеге берип, итлени ашата болгъан. Уьйге къайтгъан заманда биревге де, къатынына да, биревге де билдирмей, шулай оразаны 40 йылны узагъында шу гиши ораза тутду деп айтды дей. Булай яхшы ишлер адам оьлгенден сонг да ачыкъ болагъан кюй бола. Мисал учун, мен Яхсайда ишлейген заманда бир гиши бар эди, ким экенин айтмайым, къардашлар, ону атын тутса да арив болмас, этген ибадаты пуч болур. Мен бу затны, къардашлар, чисто случайно билдим. Шо бир гиши гьар заман бир моллагъа Аллагь-биллагь учун деп айтып башлап 2000 манат бере эди. О заман 2000 манат гючю бар эди. Арадан заман гетген заманда 4000 манат бере эди шо гиши. Бу мени моллам о ишлейген ерге барып, гьар заман оьзюню зарплатасын ала эди, къардашлар. Бу яш магъа хабарлай: «Я, Ислам-гьажи, бек тамаша затны гёрдюм мен», — деген. «Э, не болгъан?» — деп айтып, бугъар сорагъан заманда бу айта: «Магъа шо бухгалтерни алдына баргъан эдим зарплатаны алмагъа. Сен кимсен деп айтып сорап, фамилиямны сорап, ахтарып, мени фамилиямны излеме башлады», — дей. 60-70-ге ювукъ адам бар эди, уллу список. Мени йимик моллалагъа, къадилеге, мадрасада ишлеген, дарс берегенлеге зарплата бере эди, биревге де билдирмей, биревге де айтмай, 60-70-ге ювукъ адамгъа зарплата бере эди. Шону бирев де билмей, Ислам-гьажи шолагъа шунча халкъгъа зарплата берегенин. Мен тергеп къарагъанман, къардашлар. Уллу жыйынлар болсун, уллу мажлислер болсун. Гьатта биз барыбыз да билебиз, гьажгъа баргъан заманда, айрокъда Саид дадам заманында гьар йыл Маккада, къардашлар, уллу мавлет бола эди. Шо гиши хыйлы йылланы узагъына биревге де бир зат да айтмай, тюпден таба яшыртгъын, бары нечакъы кёп акъчалар чыкъса да, акъчалар, Аллагь-биллагь учун деп айтып, бары шо мавлетде этилген садагъалар шо гиши этме де эте. Яшыртгъын этмек бек уллу затдыр. Дагъы да бу Шагьбан айгъа, къардашлар, салаватны айыдыр деп айта. Китапларда Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадисге гёре булай язылгъан: о вакътиде Аллагьу Таала аршны тюбюнде бир уллу нюрден этилген денгизни яратды деп айта. Сонг дагъы да Аллагьу Таала бир малайик яратгъан, ону бир къанаты гюнчыгъышгъа, бириси къанаты гюнбатышгъа етишеген, ону башы аршны тюбюндедир, аякълары етти де къат ерге етишедир. Шагьбан ай болгъан заманда, Мугьаммад алайгьиссалам айта, Шагьбан ай болгъан заманда бирев магъа салават салса, дей, Аллагьу Таала шо малайикге буюрар деп айта. Шо нюрден этилген, яралгъан денгизге чомулуп чыкъсын деп айта. Аллагьны буйругъуна тынглап, бу малайик шо денгизни, нюрден этилген денгизге чомулуп чыкъгъан заманда къанатларын силкир деп айта. Къанатларын силкген заманда адам Аллагьдан къайры санав билмейген кюйде нюрден этилген тамчылар болур. Шо тамчыдан Аллагьу Таала бир малайикни яратар деп айта. Шо малайик де ахыр къыямат болгъунчагъа Аллагьгъа тилер: «Гьей Аллагьым, шу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматында шу Шагьбан айны ичинде салават салгъан адамны гюнагьларын геч дагъы», — деп айтып, ахыр къыямат гюн болгъунчагъа шо малайиклер, гьар тамчыны санаву чакъы малайиклер, барысы да Аллагьгъа тилер дей, шо малайиклер шо адамны гюнагьын гечсин деп айтып. Муна о саялы айта, Шагьбан ай салаватны айыдыр деп айта. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бу Шагьбан айны сыйлылыгъын эсгере туруп айта: «Башгъа пайхаммарланы арасында мен нечик сыйлы бусам, башгъа айланы ичинде бу Шагьбан ай да сыйлыдыр», — деп айтды дей. Бир алим адам хабарлай болгъан, къардашлар. Къарагъанда, бу башгъа пайхаммарлагъа тюшген китапланы охугъан адам болгъан буса ярай. «Мен Тавратда язылып гёрдюм», — деп айта. Шагьбан ай болгъан заманда ким لا إله إلا الله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين деп, ولو كره الكافرون деген сёзлени айтса дей, Шабан ай болгъан заманда, Аллагьу Таала шо адамгъа 1000 йыл ибадатны савабын язар. 1000 йылны узагъына этген гиччи гюнагьлары бар эди буса язылгъан, шоланы барысын да сибирип тайдырар деп айта. Шо адам къабурдан турагъан заманда бети толгъан ай йимик ярыкъ болуп, нюрлю болуп къабурдан турар деп айта. Ва Аллагьны янына шо адамны аты сиддикъин, гертичи деп айтып, Аллагьны янына шо адамны аты да язылар деп айта. Шу Шабан айны ичинде шулай зикрулар этип бажарса. Гьали намазгъа баргъан заманда гьар гезик беш де намаз артында ла илагьа иллаллагь ва шу ла илагьа иллаллагь деп айтагъан дуаны биз гьар заман айтабыз, къардашлар. Иншаллагь, шугъар, шуну айтгъанлар да, шугъар тынглагъанлар да шу сыйлыкълагъа да етишер. Сонг оьзге сёзюнде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: Шабан айны ким уллуласа, сыйласа, гьюрметин этсе, шу ай болгъан заманда Аллагьдан къоркъса, гьар бир сакъланмагъа тийишли затлардан сакълана туруп, Аллагь айтагъан кюйде Аллагьгъа тынгласа, оьзюню напсын гюнагь ишлерден сакълап бажарса, Аллагьу Таала о адамны гюнагьын гечер. Шо Шабан айдан гелеген Шабан ай болгъунчагъа болмагъа болагъан тюрлю балагьлардан Аллагь сакълар. Ва шо Шабан айдан гелеген йыл Шабан ай болгъунчагъа болмагъа болагъан аврулар бар эди буса, шо аврулардан да Аллагь шону сакълар, арек этер деп айтды. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Шабан ай болгъан заманда, бир-бир алимлер айта, Шабан айны полностью бир гюн де къоймай, барын да тута эди дей. Бир-бир алимлер айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Шабан айны артдагъы гюнлерин тутмай болгъан деп айтды. Гьали имам Тирмизиден гелген гьадис бар, къардашлар, имам Тирмизини сёзю бар. Мен Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны шу Шабан айында, Рамазан айында оразасы полностью тутуп, башгъа айларда тута туруп гёрмегенмен деп айтды имам Тирмизи. То имам Тирмизи айтма сюе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Шабан айында полностью тута болгъан, Рамазан айында полностью тута болгъан деп айтды. Бир-бир алимлер бар айтагъан, къардашлар. Бир-бир заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Шабан айны полностью тутмай эди, толу кюйде тутмай болгъан. Ай, муну маънасы, асгьабаланы эсине геле къалмасын, Шабан айны оразасы борч деп айтып, полностью тутмай эди. Дагъы да бир-бир алимлер бар, къардашлар, булар айта, оразаны тутуп болмайгъан адамлар бар буса, ярамаса Рамазан айны оразасын мен тутуп болмажакъман, эгер де Шабан айны оразасын тутсам деп айтып къоркъагъан адамлар бар буса, шолагъа даже желательнодур, къардашлар, Шабан айны артдагъы гюнлерин оразаларын ачмагъа, Рамазан айны оразасын тутмакъ учун. Гьали толу кюйде болмай буса, къардашлар, бир-бир гюнлерин тутса да, шогъар да, иншаллагь, Аллагьны янында уллу даражалар болур. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Шабанны биринчи уьч гюню, ортасында дагъы да уьч гюн, ахырынчы уьч гюню ким ораза тутса, 70 йылны узагъына 70 адам къуллукъ этгендей сувап язар деп айта, шо тогъуз да гюнню оразасын тутуп бажарса. Гьали бу ерине къарагъыз, къардашлар. Эгер де шу Шабан айны шу тогъуз да гюнюн, биринчи уьч гюн, ортада уьч гюн, ахырда уьч гюн, шу кюйде оразаны тутуп бажарса, гелеген йыл Шабан ай болгъунчагъа нагагь шу адам оьлюп къалса, шагьит оьлюмюне оьлюр деп айта. Гьали бу шагьит оьлюмюне оьлюр деген затны маънасын чече туруп, бир нече тюрлю кюйде берген, къардашлар, бугъар маънаны. Бир-бир алимлер айта, Аллагь да, ону элчиси Мугьаммад алайгьиссалату вассалам да шагьат этер, шагьатлыкъ этер, шу пуланча адам иманы булан оьлдю деп айта. Шудур шону маънасы, къардашлар, шагьит деген сёзню маънасы. Бир-бир алимлер шогъар шулай маъна бере. Тогъуз гюн болмай буса, дагъы болмагъандан сонг, къардашлар, бир гюн сама тутмакъда бек макъталынады. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадис бар. Шабан айны бир гюн оразасын тутса, Аллагьу Таала о адамны чархын жагьаннемни отуна арек этер, гьарам этер. Ону къурдашы болур, Давут пайхаммаргъа да, Аюп пайхаммаргъа да берген йимик зуваплар, саваплар язар деп айта. Эгер де толу кюйде Шабан айны ораза тутмагъа гючю чатса, адам оьлеген заманда оьлмекни аччылыгъын, шону эсирмеклигин гёрмес деп айта. Шо адамгъа къабурну къарангылыгъы да болмас. Мункар-Накирден шо адам сакъланажакъ. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала ону гьар бир айыпларын, авратын, гьар бир эрши затын яшырар деп айта башгъа халкъдан. Дагъы да, къардашлар, биз барыбыз да эшитгенбиз, итнигюн, хамисгюн, понедельник, четверг ораза тутмагъы сюннет деп айтып. Адам оьзюню адатына гёре хамисгюнлер болгъан заман ораза тутагъан кюю бола, къардашлар. Хамисгюн ораза тутмакъ сюннет деп айтып. Нагагь бусурман адам Шабан ай болгъан заманда, Шабан айны биринчи четверги, хамисгюню, ва артдагъы последний четвергинде, хамисгюнюнде оразасын тутса деп айтып эсгере. Аллагьу Таала оьзюню уьстюне гьакъны, борчну алар деп айта, шо адамны женнетге гийирмеге. Шабан айгъа дагъы да айта, бир барывну, бир сакълавну айы деп айта. Шабан ай болгъан заманда ораза тутса, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Ким мени булан къыямат гюн ёлукъма сюе буса, шу Шабан айны оразасын тутсун», — деп айтып эсгере. Шо адам Пайхаммар булан ёлугъар деп айта, Шабан айны оразасын тутмакъ булан. Дагъы болмагъандан сонг бир уьч гюн сама тутсун дей Пайхаммар алейгьиссалам. Шабан ай болгъан заманда ачлыкъгъа сабур этмек де о да уллу даражадыр, къардашлар. Бир керен Билал асгьаб Пайхаммар алейгьиссаламны янына гелген. Пайхаммар алейгьиссалам ашай болгъан. Билал асгьабгъа айтды дей: «Гел ашамагъа мунда», — деп айтды. Билал асгьаб айта: «Я Расулаллагь, мен ораза тутгъанман», — деген. О заман Мугьаммад алейгьиссалам Билал асгьабгъа айта: «Биз мунда, бизин ашыбызны биз мунда ашайбыз, амма Билалны ашы женнетдедир», — деп айтды. А бу ерде шу ораза тутмакъ булан женнетде сююндюр дей Пайхаммар алейгьиссалам. Адамлар ашайгъан заманда ашамай, сабурлукъ этип бажарса, шолар ашап тургъан чагъы заман, ораза тутуп турагъан адамны къаркъарасында бары санлары Аллагьны эсгерер деп айта. Малайиклер барысы да Аллагьгъа дуа этер: «Аллагьумма гъфир лагьу, Аллагьумма ргьамгьу». Гьей Аллагь, муну гюнагьларына геч. Гьей Аллагьым, бугъар сен рагьму эт. Шу ашап турагъан мажлис битгинчеге деп айтып, малайиклер Аллагьгъа тилер деп айтды. Оразаны сувсаплыгъына сабур этмек де, бу да бек уллу даража. Абу Муса Ашъари разияллагьу ангьу хабарлай: «Денгизге чыкъгъан эдим, — деп айта, — оьзюню бир къуллугъуна. Баягъы парусну гётерип денгизге чыкъгъан заманда етти керен къулагъыма бир тавуш чалынды, — дей. — Гьей, гемедегилер, ал, мен сизге бир зат айтма сюемен, шо хабарны сиз, шо хабарны гьакъындан эшитмеге сюймеймисиз? Мен сизге айтагъан затны тынгламагъа сюймеймисиз?» — деп айтып, шулай тавуш гелди, дей. Еттинчи гезик Абу Муса Ашъари айтгъан: «Сени тавушунгну эшитебиз, амма сени гёрмейбиз. Сен бизге токъта деп айтмакъ булан сагъа тынглап биз де токътап да болмайбыз. Сен не сюесен?» — деген. О заман бу тавуш айтды дей: «Аллагьу Таала оьзюню боюнуна борч этген затны гьакъындан эшитмеге сюймеймисиз?» — деп айтып сорагъан. Булар айтгъан: «Сюебиз», — деген. О заман о тавуш айтды дей: «Адам гюнню иссилигине къарамай, яллавуна къарамай, Аллагь биллагь учун деп айтып ораза тутуп, сувсаплыкъгъа чыдап бажарса, Аллагьу Таала боюнуна алгъанны, иссини яллавуна къарамай, сувсаплыкъгъа чыдап бажаргъан адамны къыямат гюн болгъан заманда мен шону сувсап болмагъа къоймажакъман деп айтып, шону ичирмакълыкъны Аллагь оьзюню боюнуна алар», — деп айтды дей, къардашлар. Бу ай, къардашлар, адам къаркъарасына гьарам этни тазалайгъан айдыр. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Шабан ай гелген заманда ораза тутуп, къаркъарагъызда гьарам этлени тазалагъыз», — деп айтды. Эгер де Шабан ай болгъан заманда уьч гюн ораза тутуп, артын уьч де гезик, гьар гезик Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа салават салса, Аллагьу Таала о адамны алдагъы гюнагьларын гечер дей. Узата туруп Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Магъа Жабраил алейгьиссалату вассалам айтды дей, бу Шабан ай болгъан заманда Аллагьу Таала бу умматгъа 300 рагьмуну къапуларын ачады», — деп айтды. Я Аллагь, шунда этген ваъза-насигьатына барыбызгъа да пайда алма насип этсин, я Аллагь. Шунда насигьатымны битдиремен. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугьу.